Og fyrir þá sem vil láta sko fara sérstaklega vel ástvinni sína, að þá eru sængurföt úr bómullar damaskus sem maður getur fengið. Ég vil kosta það nú aðeins meira en fyrir þig, þá skil ég sjá hvað ég get gert. Kiss me, my darling. Bara, við vorum bara að veltaði fyrir okkur hvort þú væri með einhverja pælingar Ég nú búin að ákveða skipuleggja mína eigin jarðaför og vera viðstatur. Ég hef aldrei haldið almennilega veislu. Ég langar til að fá þig til að vera með gamamál mig eða uppistand í jarðaförunni minni. Eip, eip, húra, húra! Maybe